A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Za'gengh mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeiz Jiem En oc, aengx nzuonx daaih caux jienv mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix i ziex hnoi mbuo yiem naaiv hoqc hiuv Ging-Sou yiem Ko^lin^to orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang yaac maaih camv nyungc nyei dongh hoqc hiuv Baulo yaac njaaux ninh mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim. Aengx maaih norm hoc-dauh dongh ih hnoi mbuo daaih taux naaiv norm hoc-dauh se yiem da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'luoqc mingh taux 15 yiemc. Ih hnoi nyei zunh doz waac nyei hoc-dauh se gorngv taux ei Ging-Sou fongc horc. Ei Ging-Sou fongc horc. Se gorngv mbuo hnamv taux fongc horc nyei jauv, ndau wuov Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux, yie yaac sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh duqv fongc horc jiex nyei orqc. Liuz fongc horc ei Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux, weic haaix diuc mbuo oix zuqc fongc horc? Mbuo maiv fongc horc duqv nyei fai? Fai Tin-Hungh qiemx zuqc mbuo nyei nyaanh, mbuo cingx daaih oix zuqc fongc horc bun Tin-Hungh? Maiv zeiz, mienh muoz-doic, mv dungx bieqc hnyouv dorngc. Tin-dorngh maaih nzoih jiem, Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc, maiv qiemx zuqc haaix nyungc ga'naaiv, dongh mbuo haih fongc horc bun Ziouv. Mv baac mbuo fongc horc se weic haaix diuc? Fongc horc se weic bun fongc horc nyei mienh ganh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv faaux. Mbuo fongc horc se weic tengx mbuo ganh, maiv zeiz tengx Tin-Hungh. Mbuo fongc horc se weic bun Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux mbuo nyei maengc. Ging-Sou yiem ndau wuov loz-ngaengc waac mbuo buatc taux Tin-Hungh yaac heuc I^saa^laa^en Mienh fongc horc ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo nyei saeng-kuv fai dongh ninh mbuo maaih nyei, Tin-Hungh hatc ninh mbuo fongc horc weic biux mengh taux Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc yiem loz-ngaengc waac, mbuo buatc taux Aa^mben jiez gorn fongc horc ninh nyei ba'gi yungh weic Tin-Hungh. Naaiv benx jiez gorn fongc horc, daauh nzunc fongc horc nyei jauv. Liuz taux Apc^laa^ham nyei ziangh hoc, Apc^laa^ham yaac fongc horc. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo hoqc hiuv taux fongc horc nyei jauv. Tin-Hungh yaac hatc ninh mbuo gorngv taux fongc horc nyei jauv. Yaac daaih taux siang-ngaengc waac, yiem Baulo nyei ziangh hoc, jiu-baang yaac hoqc hiuv fongc horc. Yiem gong-zoh nyei ziangh hoc yaac fih hnangv. Ih jaax hnoi mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei ei jienv Ging-Sou fongc horc, zeiz nyei fai? Weic naaiv ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc gaax fongc horc maaih haaix nyungc eix leiz. Fongc horc ei Ging-Sou se hnangv haaix? Weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc fongc horc? Tin-Hungh heuc mbuo fongc horc weic haaix diuc? Mienh muoz-doic aac, bun mbuo koi Ging-Sou. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, ndau wuov bun mbuo koi yiem da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'luoqc mingh taux 15 yiemc oc. Da'nyeic Ko^lin^to da'juov zaang da'luoqc mingh taux 15 yiemc. Ging-Sou gorngv, Jangx jienv oc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi eix bun nyei mienh. Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zoux hnyouv jangv nzie mienh jomc mienh. Ninh zoux longx nyei jauv yietc liuz yiem. Da'10 yiemc. Tin-Hungh ceix nyim bun zuangx nyei mienh, yaac ceix hnaangx bun mienh nyanc. Ninh oix bun meih mbuo maaih nzoih meih mbuo qiemx longc nyei nyim, yaac bun nyim hlo daaih. Meih mbuo zoux longx nyei sic ziouc hnangv cun-gaeng nor bungx zuoqc. Ninh oix bun meih mbuo nyungc-nyungc maaih duqv nzoih, zanc-zanc zoux duqv hnyouv jangv. Hnangv naaic, mienh camv oix weic meih mbuo jiu bun yie mbuo dorh nyei zingh nyeic laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo gapv nyaanh nzie Tin-Hungh nyei mienh, maiv daan tengx ninh mbuo duqv qiemx longc nyei ga'naaiv hnangv, mv baac bun mienh camv laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo hnangv naaiv nor gapv nyaanh nzie mienh, mienh camv ziouc oix ceng Tin-Hungh weic zuqc meih mbuo zoux hnyouv jangv tengx ninh mbuo, yaac tengx zuangx mienh, ziouc bun cing meih mbuo nyiemc Giduc yaac gan longx Giduc nyei kuv fienx. 14 yiemc. Ninh mbuo gengh oix jangx haic meih mbuo, ziouc tengx meih mbuo daux gaux weic zuqc Tin-Hungh ceix ninh nyei domh en bun meih mbuo. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo nyei maengc. Tin-Hungh yaac njaaux yie mbuo oix zuqc hoqc hiuv ei jienv Ging-Sou fongc horc. Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx benx domh fin-saeng oc. Gunv jienv yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Lengc jeiv ih hnoi yie ganh zunh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, haih yiem Tin-Hungh daaih joux-joux waac haih tengx duqv mienh muoz, haih bieqc hnyouv yaac haih ei jienv zoux. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, naaiv deix zien leiz haih goiv yienc yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh meih. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, gorngv taux fongc horc, maaih ziex dorh mienh fai maaih ziex dauh mienh bieqc hnyouv dorngc taux fongc horc nyei jauv. Yaac maaih mienh camv nyei dongh ziepc zuoqv haic fongc horc bun Tin-Hungh, yaac zanc-zanc fongc horc, maiv gunv zinh nyaanh ziangh hoc ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv weic Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longx. Weic naaiv mbuo gorngv taux fongc horc nor, mouz laanh mienh bieqc hnyouv maiv fih hnangv. Mv baac bieqc hnyouv nyei mienh, ei jienv zoux nyei mienh, mbuo buatc Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei hmuangv doic, ninh mbuo nyei nza'hmien buonc. Ging-Sou gorngv hnangv naaiv. Ih hnoi mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, maaih buo biei norm dorngx dongh oix caux jienv mbuo lomh nzoih corngh, caux jienv mbuo lomh nzoih mangc. Ei Ging-Sou fongc horc. Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux? Da'yietv, fongc horc se hnangv zuangx ga'naaiv, mienh muoz-doic. Fongc horc se hnangv zuangx ga'naaiv. Da'nyeic, mouz dauh mienh oix zuqc fongc horc. Naaiv se Ging-Sou nyei. Da'faam norm hoc-dauh se fongc horc biux mengh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gauh camv zinh nyaanh. Liuz da'feix norm hoc-dauh dongh mbuo oix mangc se fongc horc biux mengh mbuo maaih nyei sienx fim. Mbuo maaih nyei sienx fim biux mengh cuotv yiem mbuo fongc horc nyei jauv. Naaiv se biei norm hoc-dauh gorngv taux fongc horc nyei jauv. Naaiv mbuo nzuonx daaih Ging-Sou nyei waac yiem 2 Ko^lin^to da'9 zaang yiem da'6 yiemc. Da'yietv longc jienv se fongc horc se hnangv zuangx ga'naaiv. Yiem da'6 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Jangx jienv oc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc, haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mienh muoz-doic, zuangx zoqc siou zoqc, zuangx camv siou camv. Naaiv se benx ndo wuov ba'tong gorngv taux zuangx ga'naaiv nyei jauv. Yie oix gorngv nyungc zeiv. Se gorngv mbuo zuangx yietc norm maengc nyim, meih hnamv daaih, cuotv daaih, mbuo duqv yietc norm maengc nyim fai duqv gauh camv yietc norm maengc nyim? Zeiz nyei, mbuo zuangx yietc norm maengc nyim, ninh guqc nyaah cuotv daaih duqv ziex baeqv norm maengc nyim, zeiz nyei fai? Se gorngv naaic norm maengc nyim hlo daaih, aengx maaih camv norm dorngc nor, hnangv nor, mbuo duqv maengc nyim gauh camv yietc norm maengc nyim, zeiz nyei fai? Fai mbuo zuangx cuqv, yietc norm cuqv njiec mingh ndau-ndeic, nduqc norm cuqv njiec mingh, mbuo duqv siou hnangv nor cuotv daaih, meih hnamv daaih nduqc norm cuqv hnangv fai? Maiv zeiz, zeiz nyei fai? Oix zuqc gauh camv yietc norm cuqv. Naaiv se benx ba'tong nyei jauv gorngv taux zuangx ga'naaiv nyei jauv. Weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbuo hnamv taux fongc horc nyei jauv hnangv zuangx ga'naaiv, hnangv tangx njiec buonv nyei jauv, hnangv jangx wuov oix duqv fuqv camv se oix zuqc hnangv jangx zuangx njiec. Zuangx njiec nor ziouc duqv camv zeiz nyei fai? Zuangx yietc norm nyim, duqv ziex norm nyim. Weic naaiv fongc horc nyei eix leiz, Ging-Sou gorngv hnangv zuangx ga'naaiv. Mbuo oix buatc Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix maaih zinh nyaanh gaux longc yiem hmuangv doic, yiem mbuo nyei nza'hmien buonc. Mbuo oix zuqc hoqc hiuv taux zorqv naaic deix zinh nyaanh daaih fongc horc bun Tin-Hungh, fai zorqv nyaanh daaih njiec buonv hnangv zuangx ga'naaiv. Mienh muoz-doic, yiem Cong-Mengh Waac 11 zaang 24 taux 25 yiemc hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv, maaih laanh mienh zoux hnyouv jangv, yaac gunv zoux gunv butv zoih. Maaih laanh mienh zoux hnyouv hepc, horpc zuqc bun nyei ninh maiv bun, yaac gunv zoux gunv jomc. Mienh muoz-doic, meih benx haaix laanh mienh? Yie benx haaix laanh mienh? Mienh mbuo jomc weic zuqc mbuo zoux hnyouv hepc fai? Mbuo jomc weic zuqc mbuo mv duqv hoqc hiuv fongc horc fai? Hnyouv jangv nyei mienh oix duqv bungx zuoqc. Haaix dauh bun wuom mienh hopv, mienh ziouc bun wuom ninh hopv. Mienh muoz-doic, zoux hnyouv jangv gunv zoux gunv butv zoih, zoux hnyouv hepc gunv zoux gunv jomc. Naaiv se hnangv zuangx ga'naaiv. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Mbuo mouz laanh mienh oix benx butv zoih mienh zeiz nyei fai? Yie yaac benx yietc dauh oix benx butv zoih mienh. Dauh dauh oix benx butv zoih mienh. Eix leiz mv zeiz butv zoih liuz sueih ganh zoux ei ganh nyei hnyouv, maiv zeiz nor eix leiz. Butv zoih weic mbuo haih tengx ganh dauh. Hnangv naaic mbuo mouz laanh mienh oix butv zoih, oix zuqc zoux hnyouv jangv cingx daaih haih butv zoih. Weic naaiv mbuo fongc horc bun cing biux mengh hnangv mbuo zuangx ga'naaiv zoux hnyouv jangv. Weic naaiv mbuo se hnamv mangc gaax, ih hnoi mbuo duqv zuangx haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh kanh korv-lienh bun mbuo duqv seix naaiv norm mueiz taux dongh mbuo fongc horc bun Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih nyei ga'naaiv mbuo siou jienv, mbuo ganh nduqc dauh hnangv maaih baengh orn fai a'hneiv. Mv baac se gorngv mbuo bun cuotv nor, hnangv nor ziouc maaih i dauh fai maaih gauh camv yietc dauh, dongh a'hneiv yaac maaih baengh orn, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo maaih 100 mbaatv, mbuo siou jienv mbuo se a'hneiv mbuo ganh duqv 100 mbaatv. Mv baac se gorngv mbuo bun cuotv bun ganh dauh 50, mbuo siou 50, mbuo duqv 50, i dauh yaac duqv baengh orn. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv Baulo sai-diex yaac kuinx Ko^lin^to Zingh jiu-baang, oix bun Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh yiem naaic jiu-baang butv zoih, maaih baengh orn, se bun ninh mbuo fongc horc. Fongc horc se hnangv zuangx ga'naaiv. Da'nyeic norm dorngx gorngv taux ei Ging-Sou fongc horc se, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv mouz dauh mienh oix zuqc fongc horc. Fongc horc nyei gong fai fongc horc mv zeiz zoux fin-saeng fai njaaux leiz nyei mienh zoux hnangv. Mouz laanh mienh oix zuqc fongc horc. Ging-Sou nor gorngv, Ging-Sou gorngv yiem da'cietv yiemc, mouz dauh oix zuqc bun ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Bun yaac oix zuqc buangv hnyouv, maiv dungx korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh hnamv se oix nqoi eix bun nyei mienh. Mouz dauh oix zuqc bun, mienh muoz-doic. Ging-Sou gorngv mengh nyei, mouz dauh oix zuqc bun. Maaih haaix dauh sienx Ziouv nyei mienh maiv bun, maiv fongc horc duqv nyei fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, duqv nyei. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo gorngv mouz dauh oix zuqc bun, mouz dauh oix zuqc fongc horc. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh kuinx mbuo, bun mbuo fongc horc, weic fongc horc bun qangx mbuo aengx oix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv gauh camv dongh mbuo fongc horc cuotv mingh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih kuinx mbuo, oix bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Weic naaiv mouz dauh oix zuqc fongc horc. Se gorngv meih oix buatc Tin-Hungh nyei fuqv, meih oix zuqc fongc horc. Mienh muoz-doic aac, hnangv nor fongc horc ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun nyei. Buangv hnyouv maiv korv-fiqv weic Tin-Hungh a'hneiv se nqoi eix bun. Tin-Hungh heuc mbuo mouz dauh mienh oix zuqc fongc horc, mv baac Tin-Hungh maiv aapv mbuo gorngv oix zuqc fongc horc yietc waanc, oix zuqc fongc horc 1000, oix zuqc fongc horc 100 mbaatv oc. 10 mbaatv maiv duqv, Maiv zeiz naaic nor eix leiz. Meih ganh dingc hnyouv fongc horc meih maaih nyei nyaanh, fongc horc meih maaih nyei zingh nyeic, fongc horc meih maaih nyei maengc, fongc horc meih maaih nyei ga'naaiv weic Tin-Hungh nyei gong. Mouz laanh mienh oix zuqc fongc horc yaac buangv hnyouv dingc daaih, maiv korv-fiqv, weic zuqc Tin-Hungh a'hneiv zipv dongh mbuo buangv hnyouv fongc horc nyei, yaac ei jienv Tin-Hungh hatc nyei fongc horc. Loz-hnoi Aa^mben fongc horc, Tin-Hungh a'hneiv zipv ninh fongc horc nyei, weic zuqc ninh ei Ging-Sou njaaux ninh nyei fongc horc. Mv baac Kaa^in nyei fongc horc Tin-Hungh maiv zipv, weic zuqc ninh fongc horc ei ninh ganh nyei hnyouv, dongh ninh maiv ei Ging-Sou njaaux. Ih hnoi fih hnangv nyei, Tin-Hungh njaaux, Ging-Sou hatc mbuo mouz laanh mienh fongc horc. Weic naaiv se gorngv mbuo a'hneiv fongc horc, buangv hnyouv fongc horc, Tin-Hungh a'hneiv zipv. Yesu ceng dauh auv-guaav, dongh ninh fongc horc ninh nyei nyaanh bun Tin-Hungh. Yesu maiv ceng Faa^li^si fai njaaux leiz nyei fin-saeng, dongh ninh mbuo maaih yietc ndui nyaanh dorh daaih fongc horc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh ceng mv zeiz fongc horc nyaanh camv fai fongc horc nyaanh zoqc. Yesu mv zeiz ceng gorngv meih fongc horc nyaanh gauh camv ganh dauh. Tin-Hungh ceng se buangv hnyouv buangv eix fongc horc nzengc dongh ninh maaih nyei, fai fongc horc ei jienv ninh nduov nyei hnyouv bun Tin-Hungh, buangv hnyouv maiv korv-fiqv. Mienh muoz-doic, fongc horc nyaanh camv, fongc horc nyaanh zoqc se maiv longc jienv. Mv baac fongc horc nor oix zuqc hnangv nor, buangv hnyouv, maiv korv-fiqv. Se gorngv mbuo fongc horc camv liuz haiz korv-fiqv nor, maiv dungx fongc horc. Weic haaix diuc? Weic zuqc maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac se gorngv haih fongc horc camv duqv, oix zuqc tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo nyei hnyouv haih buangv eix fongc horc duqv. Gunv fongc horc camv se longx nyei, mv baac se gorngv maaih hnyouv korv-fiqv, haiz zuqc aapv fongc horc nor, maiv maaih lamh longc weic mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, mouz dauh oix zuqc fongc horc, mv baac ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun. Naaiv se da'nyeic norm dorngx gorngv taux ei Ging-Sou njaaux fongc horc nyei jauv. Da'yietv, fongc horc se hnangv zuangx ga'naaiv. Da'nyeic, fongc horc se mouz dauh mienh oix zuqc fongc horc. Da'faam, fongc horc biux mengh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gauh camv zinh nyaanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fongc horc biux mengh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gauh camv zinh nyaanh. Yiem 8 zaang mingh taux 11 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Tin-Hungh haih ceix nyungc-nyungc en camv-camv nyei bun meih mbuo. Meih mbuo ziouc zanc-zanc maaih gaux, zungv maaih camv weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, ninh zoux hnyouv jangv nzie mienh jomc mienh, ninh zoux longx nyei jauv yietc liuz yiem. Tin-Hungh ceix nyim bun zuangx nyei mienh, yaac ceix hnaangx bun mienh nyanc. Ninh oix bun meih mbuo maaih nzoih meih mbuo qiemx longc nyei nyim, yaac bun nyim hlo daaih, meih mbuo ziouc longc nyei sic ziouc hnangv cun-gaeng nor bungx zuoqc. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo fongc horc bun Tin-Hungh biux mengh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gauh camv dongh mbuo maaih nyei zinh nyaanh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh ganh haih bun ninh mbuo maaih nyei fongc horc daaih, Tin-Hungh aengx bun nzuonx mbuo. Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih nyim maaih hnangv jangx gaeng-zuangx bungx zuoqc maaih eix leiz, maiv caa haaix nyungc dongh mbuo qiemx longc yiem mbuo nyei naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo maaih hnyouv fongc horc Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv guangc mbuo, maiv la'kuqv mbuo, Tin-Hungh aengx korv-lienh mbuo, ninh aengx ceix fuqv bun mbuo aengx camv jienv mingh. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, mienh muoz-doic. Weic naaiv Tin-Hungh oix meih caux yie, oix bun mbuo lomh nzoih hoqc hiuv taux naaiv norm dorngx. Tin-Hungh oix bun meih, bun yie duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv gauh camv dongh mbuo maaih jienv nyei ga'naaiv, gauh camv dongh ih zanc mbuo duqv zipv nyei fuqv. Hnangv naaic se oix zuqc jiez gorn fongc horc, gunv qangx dongh mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv jienv mingh. Mienh muoz-doic, naaiv se Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang nyei waac. Tin-Hungh mbuox jiu-baang Ko^lin oix zuqc hoqc hiuv taux naaiv kang gong. Yaac maiv daan Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, yaac kuinx taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix zien leiz nyei mienh muoz-doic. Ih hnoi dongh mbuo muangx naaiv dienx taaih nyei mienh muoz, meih mbuo oix buatc Tin-Hungh nyei fuqv yiem meih nyei maengc, mbuo oix zuqc jiez gorn hoqc hiuv fongc horc bun Tin-Hungh. Weic zuqc fongc horc se hnangv zuangx ga'naaiv. Meih zuangx njiec yietc norm, meih oix duqv gauh camv yietc norm. Fongc horc se hnangv Ging-Sou njaaux gorngv mouz dauh mienh oix zuqc fongc horc, ziux ganh nyei hnyouv fongc horc. Fongc horc se biux mengh meih bungx hnyouv Tin-Hungh gauh camv dongh meih maaih nyei. Liuz setv mueiz nqa'haav laai, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Ging-Sou laengz nyei waac yiem da'juov yiemc zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv ninh zoux hnyouv jaav nzie mienh jomc mienh, ninh zoux longx nyei jauv yietc liuz yiem. Tin-Hungh ganh oix laengz, oix ceix fuqv ei jienv Ging-Sou laengz nyei waac bun taux dauh dauh dongh ziepc zuoqv ei jienv Ging-Sou zoux nyei mienh. Setv mueiz nqa'haav laai gorngv taux fongc horc nyei jauv se fongc horc biux mengh mbuo maaih nyei sienx fim. Hnangv haaix nor haih biux mengh mbuo maaih nyei sienx fim? Mienh muoz-doic, haaix dauh haih cuotv fim fongc horc, haaix dauh haih fongc horc bun Tin-Hungh duqv, bun cing wuov dauh maaih sienx fim. Maiv maaih sienx fim nyei mienh hnangv haaix nor haih fongc horc? Weic naaiv maaih sienx fim nyei mienh haih zoux kuv sic. Maaih sienx fim nyei mienh haih bungx hnyouv Tin-Hungh, haih zorqv ganh nyei zinh nyaanh bun Tin-Hungh, haih zorqv ganh nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh, haih zorqv ganh nyei banh zeic cong-mengh dongh Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic haih fungx bun Tin-Hungh. Naaiv se longc sienx fim. Naaiv se biux mengh taux mbuo maaih nyei sienx fim. Se gorngv haaix dauh fongc horc ziepc zuoqv nyei, zanc-zanc fongc horc nyei mienh, bun cing wuov dauh maaih nyei sienx fim se da'yietv bun cing ninh nyiemc Giduc. Ging-Sou naaiv gorngv yiem 13 yiemc, meih mbuo hnangv naaiv nor gapv nyaanh nzie mienh, mienh camv ziouc oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc meih mbuo zoux hnyouv jangv tengx ninh mbuo, yaac tengx zuangx mienh, ziouc bun cing meih mbuo nyiemc Giduc. Mienh muoz-doic, mbuo gapv nyaanh nzie mienh jomc mienh fongc horc, bun cing mbuo nyiemc Giduc yaac gan longx Giduc nyei kuv fienx. Naaiv se biux mengh mbuo nyei sienx fim, bun cing meih, yie nyiemc Yesu zoux Njoux Ziouv, nyiemc Giduc, bun cing mbuo gan longx Giduc nyei kuv fienx, bun cing mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun cing mbuo gan longx Ging-Sou nyei waac, bun cing mbuo benx Giduc mienh gan longx Giduc nyei kuv fienx. Se gorngv mbuo fongc horc. Liuz yiem 14, 15 naaiv gorngv, ninh mbuo gengh oix jangx haic meih mbuo, ziouc tengx meih mbuo daux gaux weic zuqc Tin-Hungh ceix ninh nyei domh en bun meih mbuo. Mbuo yaac oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun dongh liemh maiv maaih waac gorngv duqv taux nyei zingh nyeic. Mienh muoz-doic, fongc horc biux mengh taux mbuo maaih nyei sienx fim, bun cing mbuo laengz zingh Tin-Hungh, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei domh en domh zingh nyeic dongh bun taux mbuo, bun cing mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun taux mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih ei jienv Ging-Sou fongc horc, biux mengh taux mbuo nyei sienx fim, biux mengh taux mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo maiv hoqc hiuv taux fongc horc, bun cing mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, bun cing mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei en zingh, Tin-Hungh nyei zingh nyeic dongh bun yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mbuo duqv daaih mbuo siou jienv maiv hnamv cuotv oix fungx fai fongc horc bun Tin-Hungh, bun cing mbuo la'kuqv gorngv Tin-Hungh nyei en dongh mbuo duqv daaih nyei naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo baeqc baeqc duqv daaih nyei en zingh, mbuo horpc zuqc fongc horc bun Tin-Hungh. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv mbuo ih hnoi hoqc hiuv fongc horc, bun cing mbuo biux mengh taux mbuo nyei sienx fim. Ei jienv Ging-Sou fongc horc nyei mienh, Ging-Sou hnangv nor njaaux taux mbuo. Yiem Cong-Mengh Waac 11 zaang 28 yiemc hnangv nor gorngv. Cong-Mengh Waac 11 zaang 28 yiemc Ging-Sou gorngv, haaix dauh kaux ninh ganh nyei zinh zoih zungv zuqc ndorpc, mv baac kuv mienh oix wangc siangx hnangv ndiangx-normh nyiemz. Mienh muoz-doic, mbuo fongc horc bun Tin-Hungh, bun cing mbuo kaux Tin-Hungh, bun cing mbuo bangc Tin-Hungh, bun cing mbuo maaih sienx fim yiem Tin-Hungh. Mbuo maiv zeiz kaux zinh zoih, weic zuqc Ging-Sou yaac njaaux mbuo haaix dauh kaux zinh zoih zungv zuqc ndorpc. Mv baac kaux Tin-Hungh nyei mienh, fongc horc bun Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc se hnangv ndiangx-normh nyiemz. Mienh muoz-doic, gorngv taux ndiangx-normh nyiemz yiem Singx Nzung Sou da'1 zaang, gorngv taux nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh, zorqv Ging-Sou nyei waac, ei Ging-Sou nyei waac nyei mienh, ninh mbuo nyei maengc hnangv ndiangx zuangx jienv ndoqc hlen, se ndiangx-normh nyiemz. Weic naaiv se gorngv ih hnoi mbuo nyei maengc ei jienv Ging-Sou nyei waac, a'hneiv fongc horc bun Tin-Hungh, mbuo nyei maengc oix nyiemz, mbuo nyei maengc oix maaih Tin-Hungh nyei fuqv, oix biux mengh mbuo maaih nyei sienx fim. Gorngv taux mbuo nyei sienx fim se nangh nyei sienx fim, maiv zeiz daic nyei sienx fim. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo se hnamv mangc gaax ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yietc dongz mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv dongh mbuo maaih nyei zinh nyaanh, dongh mbuo maaih nyei zinh zoih se yiem Tin-Hungh daaih. Liuz, Tin-Hungh yaac bun mbuo hoqc hiuv duqv fongc horc bun Tin-Hungh. Yie oix setv mueiz aengx nzutv zunv yietc nzunc se hnangv naaiv. Ei Ging-Sou njaaux taux fongc horc nyei jauv se hnangv naaiv. Da'yietv fongc horc se hnangv zuangx ga'naaiv, zuangx yietc norm duqv siou gauh camv yietc norm. Da'nyeic fongc horc, Ging-Sou njaaux mouz dauh mienh oix zuqc fongc horc, ziux ganh nyei hnyouv dingc oix bun, buangv hnyouv maiv korv-fiqv. Mouz dauh oix zuqc fongc horc. Naaiv se da'nyeic. Da'faam, fongc horc biux mengh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gauh camv zinh nyaanh. Fongc horc nyei jauv biux mengh mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh gauh camv mbuo maaih nyei zinh nyaanh fai zinh zoih. Da'feix setv mueiz, fongc horc biux mengh mbuo maaih nyei sienx fim, bun cing mbuo nyiemc Giduc, bun cing mbuo gan longx kuv fienx. Weic naaiv mbuo haih buatc yietc laanh mienh nyei sienx fim hnangv haaix, bun mangc ninh fongc horc nyei jauv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo dauh dauh mienh hoqc hiuv fongc horc nyei jauv, weic zuqc fongc horc se bun qangx Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei maengc. Fongc horc se weic mbuo ganh fongc horc nyei mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv aengx gauh camv yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo Iu-Mienh dauh dauh ih hnoi dongh muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang aengx duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv jienv mingh, se bun mbuo duqv seix hoqc hiuv fongc horc nyei jauv camv jienv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv Ging-Sou nyei waac, yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Bun mbuo longc duqv dien ziangh hoc nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv. Ih zanc yie mbuo lomh nzoih muangx liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, yie mbuo za'gengh haiz mau haic nzunc baav maiv haih ei jienv Ging-Sou fongc horc. Mv baac Ziouv aac, tov meih korv-lienh guangc zuiz bun yie mbuo. Tov meih tengx yie mbuo bieqc hnyouv taux fongc horc nyei jauv, weic zuqc fongc horc se bun qangx dongh yie mbuo aengx haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv jienv faaux. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz, jiu-baang doic, bun ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh nyei hnamv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei en taux fongc horc nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv dienx taaih nyei Ging-Sou waac oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5 万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.